Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Dis na di newly constructed Mabele Bridge na Port Loko District. A no se yu bin dɔn si di vidio we wi du, we di brij bin de wrap up. And now, it's been commissioned already by His Excellency, the President of Sierra Leone, Dr. Julius Maada Bio, on the 14th of May 2022. 2 weeks later, wi kam na ya fɔ mek wisɛf kam si aw di wan dɛn we de yuz di rod de yuz am. Wi klaym ɔp smɔl o. So usay wi de? Yɛs, wi klaym ɔp smɔl. Hey, that's beautiful right there. Si di klawd, ɛ? Bɔt di ren de trɛtin wi smɔl. Ewe, ren sizin dɔn kam. Explore with Triple A gɛt fɔ de batul wit ren. Di smɔl bit we wi kin si ɔf sɔnshayn kam luk wi na di rod fɔ mek wi du sɔntin kwik, kwik, kwik wan, so dat fambul dɛn nɔ go se, "Wetin de go ɔn wit Explore with Triple A?" The newly constructed Mabele Bridge, 163 meters long. I gɛt tu len. Yu mɛmba di ol wan we wi bin waka? Sɔmbɔdi bin se, i se, "Triple A, a bin de se yu nɔ de kɔmɔt na rod." Wi go kam sho yu aw di ol wan ivin de rayt naw. Yes, it's still there. Ɛn wi go waka de. Lɛ yu si, as compared to usay wi de naw, we na brand new, we dɛn tɛl wi se dis patikyula wan go de fɔ 100 years. But there is a clause to it. If all the preventive measures is taken, di brij go las fɔ ova 100 years. Salone, infrastructure, maintenance. Hopefully, wi go lan frɔm dis. Si di klawd. Beautiful. Bɔt Salone fayn, bo. Wetin yu wan se? Salone fayn. Di ren gɛda na midul. Na wi i de trɛtin so, i se if una nɔ kɔmɔt na ya, a go was una. Wi se no. That's the Rokel River. Na in di brij de ova. Mabele Bridge, 163 meters. Yu si am? Exactly. Na di brij dis. Hi, da ol wan. Luk am, Republic of Sierra Leone, construction of Mabele Bridge, 163 meters. This new double lane Mabele Bridge was commissioned by His Excellency Brigadier Retired Dr. Julius Maada Bio, President of the Republic of Sierra Leone, on the 14th May 2022. Kudos to President Bio fɔ mek dis apin in in yon tɛm. Wach egen di klawd. Wach! Sɔm man go pe fɔ si dis wan. Wi de gi yu fɔ fri. Wi nɔ chaj yu natin. Di pedestrian walkway na 7.2 meters each way. Da ol wan, yu no se na wan smɔl wan na in i bin gɛt. I nɔ bin gɛt am oba ya ɛn oba yanda. Bɔt dis wan gɛt 7.2 oba ya, 7.2 oba yanda. Si di motoka dɛn, ɛ? Nɔ de ple sɛf. Rayt naw, dɛn gɛt a brand new bridge. So dɛn de play aw dɛn want. So mebi wi fambul dɛn na di diaspora, we de kam Salone. Sɔntɛm naw, bikɔs yu no se di fɛri o, di Seacoach ɔ Seabird o, mebi yu wan pas rawnd, yu nɔ go de fred se, what if? Because that was one reason pipul dɛn bin de fred dis ol brij. Bikɔs wan, dɛn de se, wet o, if yu rich de naw, motoka brok dɔŋ midul di brij. Aw yu gɛt, yu de mis yu flayt. No ɔda rod nɔ de o. Yu de mis yu flayt. Bikɔs if yu se yu de tɔn bak, ɔ yu wan go pas, yu de mis yu flayt. Forget it. So most pipul nɔ bin de tek am. Fɔ mi, Triple A, a ɔlwez de yuz am. A ɔlwez de risk am. Sɔntɛm fɔ se na we a bin de fɛn fɔ mek a mis mi flayt. A jɔs gɛt fet se, trɔst mi, yanda a de go de, ɛn a go gɛt fri pasej. But sincerely speaking though, mi at nɔ ɛva rɔn se, what if a go mit dɛn big trɔk dɛn dɔn brok dɔŋ midul di brij? And that's it, bikɔs na wan len. Ɛn i kin apin, yu no. Sɔm de i kin tek ivin mɔ dan 24 awas bifo dɛn pul dɛn trɔk dɛn de. Ɔlman stɔk na in yon say. Di aksidɛnt yon, the loss of life. Make the souls of di wan dɛn we wi lɔs na ya rest in peace. Si di motoka dɛn naw, ɛ? Bayk dɛn. Ɔlman de pul stayl naw. That's the Rokel River. Sɔm pipul de se wi ebul gɛt drinkin wata frɔm dis riva. Wi de wet fɔ di injinia dɛn, mek dɛn ebul gi wi da kayn wata de. So we Guma in yon lɔk, di riva wi de gɛt wata frɔm am. Nɔto so? Na di brij dis. Newly commissioned, yeah. Na so wi go se naw, constructed. CSC, na dɛn du dis brij. Oops, dɛn stil de wok ya do. Na jɔs bits and pieces, dɛn de fiks am ɔp. Yu go si am to the end of the video. Yu go si am to the end of the video usay dɛn stil de wok. Like I said, wi go tek yu to di ol brij. I stil de. Sɔm pipul dɛn bin de sɔjɛst se mek dɛn mek am fɔ di pedestrian dɛn, bɔt we yu go si am, we wi go waka de. Oke o. Wi gɛt na ya 7.2, lɔ waka na ya, ya. Wetin yu fil se dɛn fɔ du da ol brij? Should it be demolished? Ɛ? Yu gɛt ɛni aydia? Lɛ wi pas am. Yu gɛt ɛni aydia? Lɛ wi pas am. Di ol brij, wetin yu fil se? I de de o. Wet, yu de kam si u de waka de ɔl. Yu nɔ sabi wisɛf. Ɛ? Okay. We're still there at the newly commissioned bridge we EU sponsor, ɛn di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone sɛf du dɛn yon bit fɔ mek dis wan kam to pas. Nɔto so? Si dɛn dɔŋ yanda, ɛ? Bɔt Salon fayn do. Luk usay di klawd ɛn di tri dɛn bɛt. Ɛ? Yu nɔ si am? Oke. Lɛ wi krɔs kam oba ya bak. Lɛ wi si if wetin dɛn rayt yanda na in dɛn rayt ya. Bɔt na di sem tin. Sem. Si am, ɛ? Construction of Magbele Bridge, Republic of Sierra Leone. Na di sem we a rid fɔ yu yanda. Si di trɔk dɛn? Dɛnsɛf dɛn de pul stayl naw. Bayk dɛn. Luk di ol brij dɔŋ yanda, i de wach wi kɔna yay. Wi gɛt plan fɔ yu. Wet wi. Ɛ? Luk am dɔŋ yanda wit in wan len. Yu no se bifo, na di rod da wan de, ɛ? fɔ go na da ol brij. Na in rod de dɔŋ yanda so. Imajin o, na in rod dan de. In we trade bin gɛt ta rod, naw na in gɛt dɔti rod. Di wan we nɔ bin gɛt rod, na in gɛt ta rod naw. E, dis layf, i nɔ lɛvul. No kɔndishɔn nɔ de we pamanɛnt. If na lay, kam luk di ol brij ɛn di nyu brij. Yu go no. A nɔ de tɔk when the construction was on, a de tɔk bifo di kɔnstrɔkshɔn. Na bin ta rod dan de. Bɔt naw, i na dɔti rod. Yɛ, rod nɔ bin de. Naw, i na ta rod. No kɔndishɔn nɔ de we pamanɛnt. Oke. Yu dɔn si am, ɛ? A op se dɛn nɔ go kɔt dɛn tri ya. Duya. Lɛ wi beg dɛn. Lɛ wi beg dɛn se lɛ dɛn nɔ tɔch di tri dɛn, ɛ? Oba yanda. Wet, wi go kam rich de. Sɔm ɔf di tri dɛn de, dɛn rut dɔn gɛt prɔblɛm. So dɛn dɔn bigin dray. Gɛt fɔ invɛstiget dɛn. Wetin dɛn du to dɛn we dɛn dray? Ɛ? Udat tɛl yu se infrastrɔkchɔ nɔ fayn na kɔntri? Yɛs, sɔm pipul dɛn se dɛn bin op se, o, dɛn mek am 2-2. Wɛl, di wan we wi gɛt, watch beauty. E, Sierra Leone. Mi, a lɛk mi kɔntri bo. Yu nɔ ɛva drayv ya? A dɔn drayv ya fɔ go ɛpɔt couple of times, and I love the view. I love the view. Yu wach am nɔmɔ naw. I love it. Bɔt di ren, dis patikyula de, i kech wi ɔl. Yu go si am, wet. Wi gɛt plan fɔ wi. Se yu bin yɛri bɔt Explore with Triple A, we dɛn se jɛk nɔmɔ wit tot kamɛra de go. Ɔrayt. I'm not an engineer. Nɔto mi dizayn dis ples. Bɔt nɔmɔ, a fil se dis pakin lɔt ɛn tred eria we dɛn du so, a wish na ɔn da ɛnd de dɛn fɔ bin dɔn du am. Dɛn go se, "E, Triple A, way yu se so?" Bikɔs wetin du? We wi de kɔmɔt na di prɔvinsis, na wi wan bay sɔntin fɔ kam na tɔŋ. Bɔt most ka dɛn we de play dis rut rayt naw, de go na di prɔvinsis, will hardly stop here fɔ bay sɔntin we na ɔplayn yu de go. Bɔt we yu de ritɔn, dɛfinitli, mebi yu go stɔp. Yu laykli fɔ stɔp we yu de ritɔn dan we yu de go. Bɔt egen, mebi na dis pat ɔf di eria gɛt dis mɔch land fɔ mek dɛn ebul fɔ put am. Yu go wan se, "E, wɛl, Triple A, wetin yu wan tɔk fɔ Moyamba Junction?" Bikɔs Moyamba Junction, yu no se na we yu de kɔmɔt na di prɔvinsis, yu gɛt fɔ mek lɛft kam insay de instead of making right. Ɛn na bin trade. Wi na 21st century naw. Ɛ? Bɔt stil yet, i nɔ bad o. I'm not complaining o. I'm just suggesting. Yu si aw da motoka pak? Bikɔs wetin du? Na di prɔvinsis de kɔmɔt. So usay in fes de. Bikɔs usay wi de luk so naw, na fɔ go Port Loko. Biɛn wi, na Fritɔŋ. Na so wi stat. Wetin yu ala bay frɔm yu? Ɛ? Paynapul de, pɛtɛtɛ de. Wetin yu want? Watamɛlɔn de. Kɔrɛkt wan bak o. Kɔrɛkt. Yu si di switnɛs pan am. Frɛshwata fish. O, dɛn bɔbɔ dɛn de na kashu dɛn ol so. That's what's common now in Sierra Leone, you know. Dried cashew nuts. Ɛn mostly yu de gɛt am na ya. A nɔ si dɛn bɔku. Dɛn bin bɔku we dɛn bin de mek di rod. Bɔt naw, oke. A nɔ no, na frɛshwata fish, a tink dɛn ol so. We dɛn bin de mek di rod, di wan dɛn we bin de sɛl, dɛn bin bɔku na ya. You know why? Bikɔs na wan len. Yu gɛt fɔ wet. Yu gɛt fɔ wet we ɔl dɛn wan dɛn de dɔn pas, dɛn una kam. Bɔt until yu si aw dɛn de pas rayt naw, fup, dɛn dɔn go. Oke, wɛl, Triple. Luk oba ya, yu si dɛn os dɛn? Na in mek dɛn nɔ du da wan de oba ya. The trade area and the parking. Na in mek dɛn nɔ du am oba ya. Bikɔs luk nɔmɔ naw. Houses dɛn de de. Oke. Yu si dɛn? Dɛn nɔ bin wan pe dɛn fɔ pul dɛn. Way wi go pe dɛn we oba yanda di os dɛn nɔ de de? Oke, a gɛt una. Fɔ bin nays oba ya do, jɔs mek rayt, yu kam insay. We yu rɛdi fɔ kɔmɔt bak. Rayt naw, yu gɛt fɔ mek lɛft. Dɛn we yu wan kɔmɔt, aw yu gɛt fɔ du am? Yu kɔmɔt bak. Bikɔs di wan dɛn we de kam, na ya dɛn gɛt fɔ, di wan dɛn we de kam rayt, di incoming, na ya dɛn de kɔmɔt bak fɔ jɔyn. Wi go tray fɔ si if wi go rich yanda bak. Lɛ wi si bak. Ɛn naw, na naw i gɛt to mi. A tɛl yu jisnɔ se no kɔndishɔn nɔ de we pamanɛnt. So di wan dɛn, di incoming, na ya dɛn de jɔyn bak. So wi we kam insay na ya fɔ kam bay bay, aw wi de kɔmɔt? Ɛn na frɔm yanda bak. Hey! Wit di kayn we we dɛn motoka dɛn de zum de pas na ya so. So na ya wi de kɔmɔt. Wɛl, lɛ a kam bay fɔ yu fɔs. Oke, wit di sayn na grɔn, na ya. Yu we kam insay, na ya yu gɛt fɔ kɔmɔt. Oke, lɛ wi si. E, luk da taksi. Kam na ya. Yu si usay i de go pas? Nɔto de fɔ pas. The markings is right here. Wi dɔn pas am. Na yu dɔn si. Oke. Wi dɔn lɛf dɛn yanda. Because no condition is permanent. Na so mi kɔl ya. No condition is permanent. Na so a kɔl ya. Ya, na in de lid. So yu si di sayn bifo wi? Na de yu fɔ kam jɔyn bak, yu mek lɛft ɛn kɔntinyu. Bɔt we wi wan go insay, luk di sayn na ya, on your right, jɔs luk am right here. On your right, na ya yu fɔ go insay. Oke. Wi op se wi pipul dɛn go ɔndastand. Wi de naw na di ol rod. Oba yanda na di nyu rod. Di ol rod, dɛn se dɛn nɔ go menten am, i stil gɛt in potholes. Na so i bin de. Na in mek yu bin gɛt dɛn pipul dɛn we de sɛl, dɛn bɔku, bikɔs wetin du? Motoka dɛn go pak na ya ɛn dɛn go kam rɔn ɛn sɛl. Bɔt naw di brij dɔn dɔn. Pas if yu wan stɔp bay, bikɔs di we di motoka dɛn de pas so wit da kayn ay spid, a jɔs op se wi pipul dɛn, pliz, and aware of the road. Kɔz nɔ. Bɔt na di ol rod dis. Yɛs, si, na ol rod. Ɛn di nyu rod de bay yanda so wit di brij. Di ol brij go de vɛks. Se, e, mi na mi dɛn abandon so. Wi abandon yu. Wetin? Bɔt duya, lɛ wi gɛt di sɔjɛshɔns dɛn. Wetin fɔ du dis ol brij? Nɔ sɔjɛst kwik o. Si am fɔs. Bikɔs a nɔ tink se gɔvmɛnt want fɔ spɛn ɛnitin pan da brij de. A nɔ tink so. Wi stil de na di newly commissioned Mabele Bridge. Na di sayn de bifo wi so. Bɔt wi kam sho yu sɔntin. Si di klawd? Di ren de trɛtin wi yanda. Republic of Sierra Leone. Na CSC, Sierra Leone Roads Authority. 2018. Na di commencement date na ya. Expected completion na bin 2 years. Yu no se dis brij bin stat frɔm 2015. Lɛ wi sho yu. MSF, na dɛn na bin di fɔs kɔntraktɔ dɛn. Bɔt na CSC, na dɛn dɔn am. Ɛ luk di det na ya. 16th of November 2015. Insɛf na bin 2 years na i bin sɔpoz fɔ kɔmplit. Bɔt oya, nɔ bin kɔmplit dɔn. We dis administreshɔn kam, Prɛsidɛnt Bio insay 2018, na in dɛn stat am. Instɛd fɔ bin tek 24 months, 2 years, bɔt bikɔs ɔf di korona, i nɔ bin dɔn da tɛm de. Bɔt at least naw, i dɔn dɔn. Supavaysɔ dɛn stil na Sierra Leone Roads Authority. Luk di ren ba. Ɛ dis, i wan sok wi na ya tide. Ren sizin ɛn Explore with Triple A nɔ de mit ɔp. Ɛ? Yu si aw dɛn pipul dɛn bin de sɛl bifo? Na dɛn bafa dis na ya. So di bafa na mɔnyumɛnt naw. Ɛ? Di bafa we dɛn bin de sɛl bifo na mɔnyumɛnt naw. Di ɔda wan dɛn dɔn fɔdɔm sɛf. Ivin dan de we de mek lɛk se i gɛt rɛnk. Ɔrayt. Mebi bay 2023 wi go kam ya bak fɔ kam chɛk aw wi dɔn uphold di brij. Mebi i nɔ go de egen. Yu de si bifo wi? Na di ol brij we se in vɛks pan wi bikɔs wi lɛf am lɛkɛ dat. Ɛn wi ɔl naw de blɔf wit di nyu brij. I stil gɛt sɔm sɔn na ya. Oke. Luk di brij. Sɔntɛm yu bin dɔn fɔgɛt am. Na in dis o. One car at a time. If yu kam, yu mit big lɔri brok dɔŋ midul ya. Na iapɔt yu de rɔn fɔ go, wɛl, yu dɔn mis am. Luk am. So wetin yu fil se fɔ du dis brij? Yu se Triple A, una gɛt maynd o. Una stil de waka na ya. A fɔ sho una. Si aw fa wi de go. Si di tin dɛn we wi de du fɔ sho una. Yet stil, yu go stil kam na ya, yu nɔ wan sɔbskrayb. Yu kam wach am, yu go. Ɛ? Oke o. Oke. Wetin wi fɔ du dis brij? Insɛf na monument. Because definitely, if nothing is done, i gɛt fɔ krak krak fɔdɔm. Mebi naw wi ebul waka de. Tɛm go kam. Wi tink se ɛnitin de fɔ du am? Ɛ? Ɔ wi mek am in a way pipul dɛn de pe fɔ go wach am. Dɛn de pe fɔ waka de. A bɛt yu nɔ gɛt maynd waka ya. Bɔt na ya motoka dɛn bin de pas. Yu si am, ɛ? We a bin tɛl yu jisnɔ se pedestrian, yu si am on your right, na de. Na wan in bin gɛt. Wan in bin gɛt. Nɔ wɔri, wi go kam go ɔnda yanda jisnɔ, lɛ wi sho una. That's the Rokel River. That's the old bridge and the new bridge oba yanda. We di ol brij dɔn vɛks pan wi. Ɛn na so i bin de o. Di rels dɛn ɔl bin dɔn fɔdɔm. A nɔ no wetin na di gɔvmɛnt in plan, bɔt lɛ wi sɔjɛst ba. Di ren dɔn bigin kam. Na so i plan fɔ wi. Old and the new. Yu si di ren we de kam, yu si di klawd? Bɔt wetin wi bin dɔn du, nɔ bin wan bɔg una. Wi dɔn go ɔnda, lɛ wi si, luk di ren de kam. Yu nɔ si am? Na in de rɔn afta wi so. Bɔt wi dɔn go ɔnda. Lɛ wi sho yu the work that is still ongoing. Na just bits and pieces though. Na just bits and pieces. So rayt naw, ɔlman de fɛn rod. Bɔt lɛ wi tek yu kam rayt bak na ya. Di tɛm we di wɛda bin fayn. Nande, na we wi de dɔn we di ren de rɔn afta wi, bɔt wi dɔn du ya. Wi nɔ bin wan kam miks, layk, the ongoing work, wi miks am wit wetin wi bin de tray fɔ sho yu. Ɛn dis, a nɔ no dɛn flaya, bɔt wet. Palava dɛn de fɛn. Si am, usay dɛn de wok. Aw dɛn de misbiev so. Di man dɛn na Salon, dɛn de disgres wi. Dɛn de disgres wi rili, rili. Dɛn bizi de wok o. Luk dis flay. Se i nɔ blant si kamɛra na ya. Wetin wi kam du? De tray fɔ invɛstiget wi. So yu si se dɛn stil de wok bikɔs dɛn gɛt 1 ia. Dɛn gɛt 1 ia. Go there, go there. There comot, no. Yeah. So, counter up, well done. Turn am, turn the race. Una wait first. Oke. Insay de wi fambul dɛn de stil de on the job, nɔto so? Dɛn de wok. A lɛk di wɛda, man. Nɔto da wan wi rɔn at wi jist naw. Dis wata, I don't know, but they are still working though. Hope dɛn gɛt a fix fɔ am, mek i nɔ ste stagnant, bikɔs maybe na in mek wi gɛt ɔl dɛn flies dɛn ya. A de gi wi rod. Push ɔ pas. No, seriously though, yu dɔn subscribe? Yu se wetin? Not yet? Wetin yu de wet fɔ? Oke. Bifo dis mɔnt dɔn, wi wan it wi 10,000. Look the cloud. Look the new bridge. Yes. Yu si, eh? All right. Before the end of June, wi want fɔ mek wi 10,000 subscribers. I nɔ lɛf bete egen fɔ rich de. So a biliv se wit ɔl dɛn tin ya we wi de du, we yu kam ya, if na yu fɔs de dis, go na wi playlist. You will be entertained. Wi go tek yu ples na Salone we sɔntɛm yu nɔ wan de si, yu nɔ no bɔt. Ɔ maybe usay yu gro ɔp. Di mishɔn na dis chanɛl na fɔ tek wi na di ɛntaya kɔntri, one district at a time, one village at a time. I go apin. Wi de tek am smɔl smɔl. So we yu kam, yu lɛk di vidio, lɛk am, subscribe to the channel, share the video, tɛl ɔda pipul dɛn about Explore with Triple A. Di earlier dɛn kam, di bɛtɛ fɔ wi ɔl. Yeah? Wi de na ya. We're gonna get you thrilled. A bin dɔn tɛl wi se wi gɛt wan nyu distrikt fɔ dis mɔnt. Sun, una go no usay. Go upload am. Una go no usay. Dɛn yu go no se wi dɔn rich de. Yu no se we wi rich na ɛni distrikt, na di makit fɔs, nɔto so? Ivin Kamabai we smɔl, yu no se wi sho yu di makit. Eh? All right. Look the old bridge. Okay. If yu dɔn de wit wi frɔm di stat, sote usay wi dɔn rich so. Tɛnki, tɛnki. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Enjoy the rest of the video.